Nelitum pini dak Nota homosti angbong pen dak West Karbi Anglong District Congress Committee kethe senior leaders atum ta do-etlo. Si nelitum labangso decision kenangkok abang lapulo. Ke non hejong dak kimi presidency ke la do. Ba, East West ta ba kaprek kaprek ta la 16, all Assam ke 16 a district along ke lo. Ba ke sala nelitum ta dak senior most a leader atum ta nelitum president ta han dun do. Pen in charge of president pachobom sampai mane jo la, mane kelang rok, mane abarim Congress aphan lang rok si mane jo akimi punangkok ko he, mane non hejong also aphan ason lo, ason si president bang ke ko. Thik ase la, thang program ave he, nelitum chesong sai kolam ta ave. He, dak mane pamilai pen kam ekten kali. Mane aman peng bang ke pipi. Thekthe. Ba senior most atum aphan aman peng ke delo. Pen nelitum ta pamun neli prangjong sitame pulo je vice president ba in charge of president sitame pulo je bari bari sitame approach lo je chingvai chingsai pen nelitum klem ra pen party ke mesen ba ke kehai ni aphan pen apot abis sitame importance ave. Mane senior aphan ta importance. Lasi pini bang langlo, nelitum overall nelitum chelanglo, lason pulote nelitum klemdun pu sita, klemkle, jokdun pu sita jokje, jo laso result, negative result si alangli bang ta emotionally mane kevanji aphansi. Tangte klem chepadukdun pen ne, jongsi klemkle, jongsi nang purong pulote kosonsi nelitum bang ke klem thekpo. Lasi lason pulote nelitum bang ke klemdun kali avelo. Lalo, lasi nelitum bang kimi, laso mass resignation nelitum.